Leptir šarenih krila. Jednog toplog letnjeg dana, u jednom dvorištu punom šarenog cveća, letnji raspust provodila je mala devojčica sa pekicama. Dve duge staze vodile su do reke koja je tiho proticala pored dvorišta. Sve to činilo je seosku idilu još lepšom. Žubor vode i toplo letnje sunce već su dan činili savršenim. Ali ono što je devojčici potpuno zaokupilo pažnju bio je jedan leptir. Nesvakidašnji leptir, šarenih krila. Činilo je se da nikada ranije nije videla takva krila. Spoj boja kao na najlepšem crtežu. Leptir je najpre sleteo na crveni cvet, zatim je nežno dotakao belu ružu. Spustio se pored staze gde su vredni mravi radili. Dodirnuo vinovu lozu svojim laganim nogama i mahnuo krilima drugom leptiru u prolazu. Devojčica je svojim nežnim, krupnim očima posmatrala taj let kao najlepšu igru. Pitala se kako li je to leteti. Zatvorila je oči i zamislila sebe kako se diže zajedno sa leptirima, kako lagano lebdi iznad dvorišta i polja. U svojoj mašti letela je preko reke, kroz šumu, pa sve do dalekih planina. Mogla je da odleti gde god poželi, do cvetnih livada, dalekih gradova, pa čak i među oblake. Zamišljala je koga bi povela sa sobom. Malu macu koja voli da istražuje. Možda svog omiljenog plišanog medu, pa čak i brata koji se smeje dok skače po travi. Svaki novi pogled davao joj je osjećaj slobode i radosti, kao da svet pripada svima koji sanjaju. Kada je otvorila oči, leptir je već leteo visoko, prema sunčanom nebu. Devojčica je znala da i ona može da leti u svojim mislima i snovima. Ušuškanu u tišinu letnjeg dana, maštala je o sledećem letu, kome će ponovo, zajedno sa leptirima, otkrivati čuda sveta. Laku noć.